terima kasih saudara Fadli yang setia ya setiap bulan yang mengurusi program kita ini. Sudah masuk bulan ke-10 ya saudara. Saya Jadi kita tinggal lagi 2 saja ya. Ketak-ketik tahun ini beredar dengan sangat cepat dan akhirnya kita sudah sampai ke bulan yang ke-10, kuliah yang ke-10. Lagi 2 saja ya. Moga-moga semua teman-teman kita yang mengikuti di rumah semuanya sihat walafiat dan ya sedikit sebanyak ya tumbuh minat ya untuk lebih banyak membaca, ya, menulis, memikirkan isu-isu yang pernah kita apungkan pada kuliah-kuliah yang lalu. Ya. Baik, izinkan saya berbagi slides ini. Jadi kita terus masuk kepada pembicaraan topik ya yang telah kita sepakati, yang kita ini. Topiknya adalah menyanggah romantisisme dalam wacana warisan Melayu. Kadang romantisme saja, kadang romantisisme, tergantung lah ya. Saudara Fadli boleh lihat ini? boleh Dr. Zah. Okey, baik, terima kasih. Baik, teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera. Ya, saya mulai dengan kutipan dari seorang sejarawan India yang sangat ampuh dengan penulisan, sangat kritis, sangat tekun, rajin membicarakan tentang persoalan-persoalan sejarah, tradisi dan warisan India. Ya, namanya Romila Thapar yang mengatakan bahawa tradition is something which is born from the needs of the present but seeks legitimacy by claiming that it comes from the past. Ya, kurang lebih kalau kita gantikan perkataan tradition itu dengan heritage, maka ayat ini, kalimat ini juga wajar ya, untuk mengatakan bahawa kita fikirkan bahawa warisan itu selama-lamanya sebagai sesuatu yang diperturunkan ya secara mutlak ataupun secara sakral ya. Tapi sebenarnya kalau kita perhatikan kadang tidak sebegitu ya. Ianya datang sebenarnya lahir dari keperluan semasa hari ini ya. Dan pastinya dalam dalam penggubalan, kata afirmasi, ya, pemilihan pada suatu warisan itu mau tidak mahu terlekat ya persoalan pemilihan tertentu, persoalan kekuasaan tertentu, pemilihan kecenderungan tertentu. Ya. Dan ini kita tidak boleh pisahkan waktu kita berbicara tentang warisan supaya kita tidak naif ya ataupun kita tidak dibelok-belokkan dengan beberapa kecenderungan warisan hari ini ya. Teman-teman, rata-rata saya ya sebagai seorang guru yang mengajar di dalam pengajian Melayu pastinya mengafirmasi pentingnya warisan, penting sejarah, penting budaya. Namun begitu apabila kita mengafirmasi sesuatu warisan itu, sesuatu ya tradisi, sesuatu budaya itu, kita terpanggil juga untuk memastikan bahawa cara pandang, cara faham, ya, cara kita menilai dan cara kita menghayati itu terkandung di dalamnya sisi-sisi yang boleh kita sebut kritis dan kreatif. Ya. Artinya kita tidak menerima bulat-bulat apa yang sudah dikatakan sebagai warisan. Oh, itulah sebenarnya yang harus kita warisi dan harus kita perpanjangkan dan kita harus memuliharakan. Ya. Kita harus ya, dalam pembicaraan ini tidak boleh naik. Ya. Sekilas pandang ya kita pasti harus meraihkan ya taman-taman warisan. Pada satu sisi yang lain pula terpanggil untuk kita selalu menjejaki dari mana tradisi ini datang, untuk apa tradisi ini diperpanjangkan, siapa di belakangnya, ya, tujuannya apa dan sebagainya. Artinya ada pembikin warisan. Warisan tidak pernah turun dari langit serta-merta, tidak pernah pun wujud depan mata kita sekelip mata, ya, tetapi melalui proses evolusi sejarah, pemilihan sejarah, kecenderungan sejarah ya, dan itu mau tidak mau adanya ya, boleh kita panggil ya dimensi atau sisi-sisi ideologi, sisi-sisi kepentingan dan sisi-sisi
keperluan tertentu. Ya, makanya malam ini yang mau saya bicarakan tentang satu sudut di mana warisan itu difahami secara romantik, ya, dan itu mempunyai beberapa kekurangan atau masalah. Warisan yang kita afirmasi, kita dakapi sebagai suatu yang mengafirmasi harkat kita, identiti kita, memperkuatkan ketajaman kita berfikir, memperkuatkan cara pandang kita menilai kemanusiaan lebih besar, menghargai budaya nenek moyang, pastinya itu positif. Tetapi yang awal tadi saya sebut, apabila ia bersifat romantis, ia akan menjadi masalah. Baik, sebelum kita masuk ke situ, izinkan saya untuk berbagi berkenaan dengan takrif-takrif tertentu. Ya, kita ada di sini. Seringkali kita selalu lekatkan persoalan warisan dengan persoalan identiti. Ya, ataupun selalu kita sebut jati diri. Tapi soalannya adalah, adakah ianya sama, ya, soal identiti ini pada zaman dahulu, ya, bila warisan itu difahami, dan hari ini, itu yang maksudnya. Ya, jadi kita perlu ada kemampuan melihat perkembangan sejarah termasuk perkembangan warisan itu sendiri. Okey, sebenarnya banyak sarjana telah membicarakan ini dengan panjang lebar, dan antara lain yang saya mencedok dari bacaan-bacaan ini adalah daripada Romila Thapar sendiri, ya, seorang sejarawan India yang saya sebut tadi. Menurut beliau, heritage is a possession, an object, or an idea that is expressed in an act. It is inherited from the past, but when claimed as heritage, it can also be used to define identity in the present. Ya, maksudnya tadi ada keterkaitan dengan memilih warisan dikaitkan dengan juga memilih identity. It carries a meaning from the past, yet its meaning in the present could be similar or dissimilar. Ya, terkandung dari warisan itu, ya, nilai, maksud, ya, pesan-pesan daripada masa silam. Tapi pada masa sama kita jangan naif bahawa yang masa kini juga, ya, memberi dampak, memberi imbuhan kepada kefahaman kita pada hak warisan itu sendiri. Ya. Soalnya bagi Romila, does it encapsulate for us the same value as it might have done for those associated with in the past? Ini agak menarik. Diperlukan di sini kita menilai. Ya. Contoh kita ambil teks-teks Melayu lama. Dalam teks-teks Melayu lama ada menyebut ada beberapa adat nenek moyang dulu yang harus diwarisi dan tak boleh diubah. Kalau diubah akan berlaku bencana, akan berlaku sepertinya kemarahan nenek moyang itu. Nah, itu kalau kita baca beberapa teks-teks Melayu nanti akan saya sebut, ya. Itu cara ia faham pada warisan, ya. Bagaimana pula sekarang? Adakah ia lebih ketat, ia lebih longgar, ataupun bagaimana? Sebenarnya menurut Romila, heritage is never inert. People engage with it, rework it, appropriate it, and contest it. Ya, heritage itu tidak pernah kaku beku. Ya, seringkali kita semua terus menanggapinya, ya, mentakrif ia kembali, menggunakan ia, malahan kita juga mempersoalkan warisan itu. Menurut tambah beliau, it is part of the ways identities are created and disputed, whether as individual, group, or nation state. Ya. Dalam konteks India sebagai contoh hari ini, kita dapat lihat bagaimana warisan Mughal India, ya, iaitu kalau diberi klasifikasi sejarah India itu dibagikan kepada sejarah ancient atau India purba, kemudian medieval India atau India zaman pertengahan, iaitu zaman Islam, zaman Mughal, dan zaman India kuno, ya, itu adalah purba. Zaman India purba itu adalah zaman Hindu, dan zaman modern itu adalah zaman British. Itu sebenarnya bukan di klasifikasi itu tidak dibuat oleh orang India, ya, oleh sarjana India, dibuat oleh pengkaji kolonial, ya, pada abad ke-19. Ya. Agak menarik dan diguna pakai hari ini oleh kelompok tertentu, yang
atas nama kebangsaan atau nasionalisme yang ke kanan-kanan menggunakan cara pandang seperti itu, dan hari ini mereka menolak apa jua dari tradisi daripada zaman pertengahan itu yang dianggap sebagai zaman kemunduran Hindia, iaitu zaman Mughal. Jadi apa jua dari warisan Mughal hari ini dipersoalkan. Itu contoh dari India yang paling dekat oleh saya berbagikan. Kalau di tempat kita pasti pernah satu ketika kalau kita lihat cara pandang sejarah kita yang lalu, sejarah Melayu atau Nusantara pra-Islam, seringkali disenyapkan, tak mahu disebut dan tidak mahu ditonjol-tonjolkan. Kemudian seolah-olah segalanya bermula dengan zaman Islam. Itu bukan kita nafikan ini, ada keperluan, ada kemunasabahan, kewajaran, argumen hujah seperti itu. Namun kita perlu ingat bahawa agak simplistik juga mahnya melihat bahawa segala sejarah di Nusantara bermula daripada zaman Islam. Dan kebetulan kalau kita perhatikan pada zaman kolonial pula, kesejarahan kolonial memberati zaman pra-Islam. Kalau kita perhatikan, dia akan kata bahawa yang otentik Melayu itu, otentik Nusantara itu pasti zaman sebelum Islam, dan zaman selepas Islam adalah zaman-zaman di mana makin runtuh, makin tidak menggilap, makin kurang bermutu, tradisi Melayu atau Nusantara zaman Islam. Karena itu adalah pandangan kolonial dan pasti mereka punya kepentingan untuk menyebut seperti itu. Datanglah pula nanti zaman kebangsaan, zaman nasionalisme, diterbalikkan oleh kelompok itu yang bahawa zaman pra-Islam itu tidak penting, diketepikan hanya zaman Islam saja. Jadi teman-teman, kita harus kita harus melihat dengan objektif dalam bagaimana pertarungan pentakrifan itu berlangsungan, dan dengan pemahaman sejarah tertentu pasti juga warisan-warisan tertentu menjadi mendapat kesan daripada pemilihan zaman-zaman itu. Sebagai contoh, kalau kita pernah lihat dalam beberapa tahun yang lalu, kita pernah terbaca dari Dada Akhbar bagaimana beberapa situs warisan tempat, warisan sejarah, historical sites itu, candi-candi tua yang ada di beberapa tempat di semenanjung Malaysia, itu terbengkalai, malahan ada yang dibongkar, ada yang tidak mendapat perhatian. Ini mau tidak mau kalau kita lihat, ini bukan saja dari persoalan jahil sejarah, tetapi juga ada sesuatu kecenderungan untuk tidak menerima situs-situs itu sebagai sebahagian daripada warisan mereka. Tidak semua pastinya di Malaysia itu beranggapan seperti itu, tetapi ada kelompok yang menafikan. Kalau kita buat perbandingan sedikit, contohnya yang ada di Jawa, Indonesia, adanya keprihatinan untuk menjaga dan merawat tradisi pra-Islam, tanpa merasa tergugat bahawa ianya akan mengurangkan prestij ataupun martabat Islam. Ini contoh, contoh yang saya berikan. Baik, sebenarnya teman-teman, warisan dan kekuasaan itu tidak boleh kita pisahkan. Warisan ada dimensi formasi dan legitimasi kekuasaan, iaitu kalau ditambah oleh Romila, heritage as a verb related to human action and agency and suggests that it is a process concerned with legitimization of power of national and other cultural social identities. Jadi ini wajar untuk kita fikirkan supaya yang saya sebut tadi, supaya kita tidak naif. Bicara tentang warisan je, kadang-kadang nak rasa bangga, nak rasa rasa beremosi, rasa terpanggil,
sebenarnya bukan itu saja. Ya, kita terpanggil untuk memikirkan bagaimana pemilihan, bagaimana beberapa ideologi tertentu telah mewarnai cara kita memahami warisan dan budaya. Baik, teman-teman, kalau kita lihat, cuba kita perhatikan sedikit ya, beberapa istilah-istilah yang terpakai dalam masyarakat Melayu apabila menyebut tentang hal-hal seperti ini. Kadang dalam teks lama ada perkataan adat resam, adat istiadat, ya. Dan pada abad ke-20, waktu kita bertembung dengan pemikiran barat, ya, timbullah satu compound perkataan namanya budaya yang berasal dari budidaya, iaitu budi itu seperti virtues, aklia, daya itu asas usaha, ya, hampir selari dengan perkataan Eropahnya kultur, culture. Ya. Kemudian ada satu lagi perkataan yang timbul, saya tidak pasti etimologinya tahun berapa, ya, warisan timbul. Ya, kalau kita lihat teks-teks Melayu lama, tak ada perkataan warisan. Ya. Jadi perkataan warisan ini mungkin dari abad ke-20 terus. Ya. Mungkin saja dari pasti ianya dari perkataan waris, ya, dan diberikan imbuhan, tetapi agak menarik bila ia dipakai itu sesuatu yang nanti pakar-pakar bahasa boleh memberi masukan kepada saya. Kemudian ada juga perkataan yang hampir kadang-kadang kita gunakan dalam membicarakan persoalan warisan, iaitu tamadun dan peradaban. Ya. Baik, jadi kurang lebih ya ada beberapa istilah untuk kita faham. Sebagai wacana dan kesedaran, ia agak baru. Ini perkataan warisan. Ya. Dan ini bukan berarti masyarakat dahulu tidak menghargai dan memahami warisan. Ya, cuma mereka menyebutnya sebagai adat istiadat, adat nenek moyang. Ya. Adat begitu begini. Ya. Dan ada kesedaran bahawa sesuatu yang diperturunkan oleh nenek moyang. Okey, contohnya. Ini saya tanya, adakah masyarakat tertentu membicarakan soal warisan? Pasti, tapi bukan membicarakan macam mana kita hari ini. Ada konsep teorinya, ada apa. Yang ia bicarakan itu adalah pentingnya melestarikan, ya, melangsungkan apa yang sudah diwariskan, diperturunkan oleh nenek moyang dulu. Dan tidak boleh menyimpang darinya. Dan kalau menyimpang darinya, sesuatu yang tidak baik akan berlaku. Ataupun tak molek, ataupun tak manis. Ataupun yang hanya disebut sebagai tak ikut adat, atau dengan bahasa mudah tak ada adat. Ya. Jadi, ya, kalau orang dah sebut ya tak ada adat tu maknanya ya agak apa, sesuatu yang agak tercabar bagi ya seorang bila dia tak ada adat lah. Itu ya ada nuansa-nuansa yang negatif di situ. Jadi kalau kita perhatikan, contoh saya ambil daripada adat Raja-Raja Melayu, ada beberapa lembaran di mana pengumpul daripada teks ini mencatatkan bahawa ada beberapa majlis-majlis adat istiadat ya yang dipakai di istana-istana raja, ya sedemikian dijelaskan kenapa, mengapa dan apa yang berlaku, ya. Dan adanya seperti penepatan bahawa ini tidak boleh dilanggar. Ya, kalau langgar itu nanti mendapat tulah dari marhum tuanku, maknanya raja yang terdahulu. Ya. Begitu juga kalau kita pernah baca hikayat, kisah pelarian Abdullah, waktu Abdullah datang ke negeri Melayu, tak silap saya Kelantan atau Terengganu, ya. Berkenaan dengan pemakaian penggunaan duit-duit yang dirasa agak cumbersome, ya, agak tidak sesuai ya untuk penggunaan ekonomi moneter ini, ekonomi duit lah ya. Dia kata pecahan duit itu tidak seperti pecahan kecil yang ada dipakai di negeri-negeri selat. Jadi pecahan-pecahan itu agak besar dan itu tidak memungkinkan transaksi yang lebih fleksibel, yang lebih memberuntungkan orang kecil. Ya. Jadi Abdullah tanya kenapa tak mau diubah ya sistem duit ini. Kemudian ada satu anak raja menyebut, oh kalau kita ubah, ya
nanti ya dia katalah macam harimau dan buaya keluar dan makan orang. Ya, maknanya tulah raja itu akan jatuh kepada rakyat dan akan memberi malapetaka, bala dan bahaya. Jadi itu contoh-contoh, maknanya warisan nenek moyang yang dulu tidak boleh dikacau. Ya, hampir-hampir sakral, hampir-hampir keramat. Dalam surah Salatin juga ya disebut beberapa warisan apa yang diperturunkan sebab sejarah Melayu itu sendiri ditulis pasca Melaka. Ya. Walaupun ada teks depan, teks awal mungkin ditulis pada zaman Melaka itu, digubal balik oleh Tun Sri Lanang ya, selepas kejatuhan Melaka ya. Dan dalam itu dijelaskan beberapa adat istiadat, dan adat istiadat itu yang harus diikuti oleh raja-raja. Sebab buku Suratul Salatin juga sebagai buku rakaman terhadap susur galur ya, raja-raja ya Melayu dinasti Melaka itu juga mau diperturunkan apa yang harus dibuat oleh dinasti itu masing-masing. Dan boleh contoh lain kita dapat lihat dalam bidalan adat Melayu ada menyebut berkenaan dengan apa yang kita warisi, apa yang dia tak sebut warisan tetapi disebut adat, apa yang kita tak warisi, apa yang kita lafazkan, apa adat yang permanent ya, apa adat yang lalu dan pergi, iaitu yang tidak permanent ya. Baik, teman-teman, ayuh kita masuk ke pembicaraan kita yang menjurus berkenaan warisan dicari di mana. Artinya kalau kita bicara tentang warisan, kat mana kita nak tengok? Ya, mungkin saja kita bermula dengan tempat, ya, dipanggil heritage sites, ya, kemudian benda, ya, ataupun tangible heritage, ya. Pengalaman, ingatan, pengungkapan, ini semua mungkin boleh disebut sebagai intangible heritage. Jadi ada maknanya warisan tak ketara ya, ataupun warisan bukan benda dengan warisan benda. Ya. Baik. Jadi teman-teman, kalau kita perhatikan lewat-lewat ni seringkali persoalan warisan diangkat. Kita tahu bahawa suatu badan dunia bernaungan bangsa-bangsa bersatu UNESCO ya menjadi seperti pengelola ya, memastikan bahawa khazanah warisan dunia dijaga, dipelihara ya, diberikan penyelesaian ya. Di saat UNESCO juga aktif, tapi kita perhatikan bahawa beberapa negara yang ya, sekarang terasa terpanggil untuk mensenaraikan ya item-item warisan mereka itu ya juga menjadi aktif. Jadi contoh Kementerian Budaya dan Warisan ya, malahan dulu kementerian ni tak ada, Kementerian Budaya je, kerana sekarang ada Kementerian Warisan ya, untuk menjaga ya, untuk mengawasi ya, korpus warisan itu ya. Maka berlumba masuk dalam senarai, hampir timbul perang klaim-klaim warisan. Contoh terbaik hampir-hampir jadi perang ya, klaim-klaim antara candi-candi tua di perbatasan antara Kemboja dan Thailand. Siapa yang mengatakan itu milik siapa? Ya. Kemudian perang mulut lah, perang media ya, media sosial ya, berkenaan dengan beberapa item ya, kebudayaan ya, teman-teman dari Indonesia tidak berpuas hati dengan senarai yang pernah keluar dalam senarai warisan dari Malaysia. Contoh antara lain pernah keluar dulu ya kuda kepang, batik. Jadi teman-teman Indonesia mengatakan ini kan kita punya ya wayang kulit dan sebagainya. Walhal kalau kita lihat memang pun ada di Semenanjung yang ada seperti itu ya, yang pernah dalam sejarah mempunyai
lapikan dan pertindihan kebudayaan. Sebab perlu ingat, kebudayaan tidak ada sempadan. Ya. Jadi, ya sukar sekali kan? Contoh hari ini antara Singapura dan Malaysia. Pernah satu ketika, ya, waktu kita Malaysia Singapura menyebut berkenaan dengan makanan daripada penjaja, pusat penjaja, ya, itu makanan penjaja itu dianggap sebagai hawker food, itu dianggap sebagai itu pun juga milik Malaysia, dan kenapa Singapura mengklaim dan sebagainya. Ya. Jadi here and there, ya teman-teman, di sana sini kita lihat ada sedikit pergeseran, sedikit kalam kabut, ya. Dan ada juga, ya, sekarang masalah diplomasi. Negara-negara menuntut, ya, bekas penjajah mereka untuk memulangkan, ya, warisan-warisan yang dulu dicuri, diambil, dijual, ya, diseludup, ya, dibawa ke Eropah dan disimpan di perpustakaan dan muzium mereka. Ya, sekarang, ya, adanya rasa keperluan untuk membalikan. Ya. Kebetulan beberapa bulan yang lalu Indonesia telah dapat menerima balik beberapa objek-objek warisan, ya, yang diambil oleh Belanda dan dipulangkan ke Indonesia. Ya. Baik, wacana warisan dan kesenian sebahagian daripada konsolidasi kapital pasal menentukan apa yang bisa terjual sebagai warisan. Ini agak menarik. Selain pada UNESCO, kita juga perlu faham bahawa ada permainan pemodal-pemodal, ya, businessman lah maksudnya, ya, di mana apa warisan yang apa yang in, apa yang out. Sebagai contoh, ya, di Kemboja, di Thailand, pernah satu ketika adanya suatu kegilaan mencari objek-objek ketutangan Melayu Patani, ya, silverware itu, ya, tembaga, perak, ya, alatan-alatan itu. Jadi kolektor-kolektor di Bangkok itu mencari, ya, kerana ini sebahagian daripada dianggap sebagai warisan negara Thai. Ya. Jadi agak menarik kita lihat di sini ada suatu, ya, di kalangan para kolektor, di kalangan pada pemilik galeri, ya, ataupun pemilik muzium, ya, yang mahu item-item tertentu dalam simpanan mereka. Ya. Jadi, ya, kuasa pasar juga menggerakkan kegairahan warisan. Ya. Baik, teman-teman, cuba kalau kita lihat di tempat kita sendiri, ya, warisan yang masih hidup, berdenyut, berlangsungan, ya, masih lagi dilestarikan, ya, pastinya, ya, warisan perkahwinan, tarian tradisional, budaya berpantun bersyair, masakan kuliner, busana tradisional, ya, dan rata-rata upacara rites de passage, ya, ini adalah istilah antropologi. Rites de passage itu adalah upacara-upacara yang kita buat daripada mula kita dilahirkan sampailah kita mati. Contohnya, bayi dilahirkan, diberikan kamar, kemudian nanti ada majlis potong cukur rambut, kemudian ada akikahnya diberikan, kemudian pergi ngaji, kemudian berkhitan, ya, kemudian apa lagi, seterusnya macam-macam, ya, sampai nanti bertunang, berkahwin, ya, pergi haji, ya, masuk dalam majlis taklim tertentu, kemudian sampailah di akhir hayat, ya, di mana upacara pengebumian itu sendiri dianggap sebagai rites. Itu adalah tradisi yang diperturunkan. Tak ada orang kata, bila aku mati nanti aku nak aku punya mati begini, ya. Itu sukar, ya, untuk diterima oleh masyarakat, ya. Begitu je dengan perkahwinan, tak ada, ya. Contohnya kalau kita dalam keluarga Melayu, perkahwinan itu seringkali bersifat kekeluargaan, milik keluarga. Ya, kita tak ada, kalau perkahwinan Melayu tradisional lah maksud saya, itu mak awak punya kakak juga boleh mengundang orang lain, ya, untuk ke majlis pernikahan awak. Ya. Itu agak menarik kan? Ya, walhal kalau kalau kita hari ini, ya, kita mahu, ya, ini ada 200 list 300 senarai yang kita mahu undang.
Kita bukan yang makcik-makcik kita pula boleh ada hak nak undang besan dia pula untuk majlis perkahwinan kita. Jadi agak menarik sebab ditanggapi dulu ya milik keluarga itu. Jadi keluarga mengangkat ya perkahwinan itu dengan berat. Tapi itu kan dalam masyarakat tradisional ya, ada extension kinshipnya di situ. Mungkin ia sudah berganjak bergeser lain daripada hari ini. Kemudian warisan mati, mungkin tak sedap perkataan mati ni, tetapi mungkin warisan redup, ya, warisan yang yang hilang, yang dilupakan, ya. Jadi semua saya nak memberikan kontras yang hidup dan yang mati, ya. Bukan kerana ia negatif, tetapi kerana ia sudah tidak lagi langsung. Contoh pembinaan rumah tradisional tak ada lagi. Permainan tradisional, ya. Contoh kadang-kadang kita tanya, ya, ada tak lagi orang main gasing tradisional? Ya. Kalau gasing-gasing biasa tu ada, pasti anak-anak mungkin ada. Tapi yang tradisional tu ya, sekali-sekali timbul. Ya. Perarakan tabut, ya, itu kalau kita baca syair-syair Melayu abad ke-19 di Singapura, perayaan tabut itu ya sewaktu awal Muharram mengangkat ya tabut itu sama ada orang Melayu, India Muslim, Tamil Muslim, semua membuat perayaan tabut. Ada syairnya malah. Ya. Tapi hari ini pasti sudah tidak ada. Ya. Juga yang tidak ada di tempat kita hari ini, mungkin kalau konteks Singapura adalah mungkin perarakan maulud. Tidak ada. Ya. Tapi maulud bukan berarti tidak disambut. Maulud Nabi, ya, sambutan maulud Nabi diadakan di stadium. Ini agak menarik ya, satu kekreativitan untuk menyambung itu tradisi ya, yang ya, atas sebab perkiraan keselamatan ya dan sebagainya dialihkan daripada perarakan di jalan raya tetapi dibuat di stadium. Ya. Itu adalah satu adjustment. Ya. Begitu juga dengan ya, yang pasti berlangsung kan maulud-maulud di rumah-rumah yang ada zanji dan sebagainya. Yang juga kita nampak hilang jelas banyak di Semenanjung, pasti di Singapura hampir tiada, memukul beduk. Ya. Beduk itu sudah hampir-hampir tidak lagi diperhati. Kentong, beduk boleh dianggap. Malahan pada satu ketika waktu saya dibesarkan tahun 70-an, saya masih ingat lagi banyak masjid ada kompang hadrah. Ya. Tapi hari ini kita tidak melihat lagi. Ya. Mungkin kompang ada untuk perkahwinan, tapi hadrah yang dulu aktif di masjid sudah tidak kita lihat lagi. Ya. Sukan air di pulau-pulau selatan, ya, di bagian belahan Pulau Riau masih ada lagi kolek air, ya, tapi sukan air, kolek air di pulau-pulau selatan sebab pulau-pulau selatan dah tak ada orang lagi duduk, ya, dan Melayu tanah besar pun tidak mengangkatnya lagi, maka sukan air sudah di Singapura sudah hilang. Ya. Pertukangan tradisional pasti baik di Semenanjung, mungkin juga saya tak tahu di Sumatera, ya, makin lama kelamaan makin menghilang. Ya. Jadi agak menarik teman-teman, warisan yang berterusan dihidupkan kembali dan diperkembangkan. Ya, di satu sisi yang tadi saya sebut, yang ada konsisten yang hidup, berdenyut, ada yang mati, tercabut, terpinggir, tenggelam. Tapi ini ada agak menarik. Yang berterusan dibawa masuk, berkembang, ya, dan ada suatu adjustment, ya, penyesuaian tertentu. Ya. Contoh kita dapat lihat di sini. Dikir Barat. Ya. Kalau dalam konteks Singapura, Dikir Barat itu pada tahun kita tidak pernah ada tradisi Dikir Barat. Kita tahu Dikir Barat ini dari Pantai Timur, dari Kelantan khasnya. Dibawa masuk mungkin 70-an, ya, di anak-anak muda tampil, ya, kemudian lama kelamaan yang menjadi penggiat Dikir Barat itu orang-orang muda, ya, dengan lebih energetik, anak-anak sekolah, tampillah suatu gaya Dikir Barat yang khas Singapura. Ya? Dan agak menarik adanya Dikir Barat perempuan pula berbanding dengan yang kita tidak dapat di yang tradisional, yang hanya lelaki. Ya? Begitu juga wayang kulit, ada adjustments di sana sini, penyesuaian. Canting batik, ya, yang dulu buat batik di atas kain untuk kegunaan membuat batik sarung, ya, tetapi kali ini batik untuk lukisan, batik untuk pameran, batik untuk lukisan bergambar, visual art.
Orkes Melayu juga melalui perkembangan, kita sudah lihat, ya, opera bangsawan, kuda kepang, pencak silat, tarian tradisional, ya, khasnya Zapin mempunyai suatu masukan baru yang lebih energetik. Zapin Tanglung, ya, saya pernah dengar itu. Berpantun, bersyair, sekarang sedang lagi hidup, ya. Saudara kita Tuan Roslan Madun itu sangat luar biasa, ya, memberikan semangat baru pada anak-anak di Semenanjung dan di Singapura untuk bersyair. Marhaban, Berzanji, Kompang Hadra, Rebana Gendang. Rebana Gendang kita tahu bahawa, ya, teman-teman kita dari Nadi, ya, sangat-sangat, ya, kuat untuk mengangkat warisan ini dan diberikan wajah baru, diberikan nafas baru. Ghazal Keroncong, ya, gamelan dan angklung, ya, cuma ianya banyak berpusat di sekolah atau di balai-balai rakyat. Ya, dia belum lagi agak menyebar secara luas. Ya. Tapi pada masa yang sama ada warisan yang terus hilang dalam amalan dan ingatan. Ya. Tadi yang saya sebut itulah tabut, makyung, mandi safa, acara boria, pesta air kolet, tenung kain, gasing, beronggeng, berdondang sayang, ya, hampir-hampir, ya, bergantung kepada tempat lah kalau berdondang sayang ini. Ya. Mungkin di Melaka masih ada lagi, kalau Singapura kadang-kadang. Ya. Juga di kalangan teman-teman sahabat-sahabat kita dari peranakan, baba peranakan juga pun sekali-sekali tidak sekerap dulu. Dan warisan yang baru diperkenalkan, ini agak menarik. Siapa yang mengurusi mencatat apa yang berlaku dalam masyarakat, ini agak penting untuk kita mencatat apa benda yang baru masuk. Ya? Apa yang kemudian menjadi heritage kita yang sebenarnya kalau kita lihat dalam sejarah, ini agak sesuatu yang baru. Ya? Contoh, rumah terbuka. Dulu kita ada apa? Kita ada silaturahmi biasa saja, ya, menziarahi rumah, tapi tak ada konsep rumah terbuka, ya, daripada hari ini pukul berapa semua orang boleh datang. Dulu tak ada macam. Ya. Kemudian duit raya dalam sampul hijau, ya, kerana angpau Cina berwarna merah, ya. Zaman saya tu belum ada angpau warna hijau gitu, ya, ataupun apa-apa warna-warna, ya, kita panggil duit raya itu dikasih tu begitu saja, ya, tak ada alas apa-apa, ya. Nah, sekarang hari ini ada, semua sudah ada. Kita belajar daripada budaya lain juga, masukkan wang tu dalam angpau, ya, angpau raya lah dipanggil itu, ya. Kemudian diberikan kepada, ya, sasaran. Pop Yeye agak baru, ya, hari ini kita ingat, ya, kita sudah anggap ini Pop Yeye sebagai satu salah satu warisan lagu-lagu kita, ya. Tapi kalau kita maklum pada waktu ia timbul, waktu ia dinyanyikan, dihiburkan pada tahun 50-an, 60-an itu pasti mendapat reaksi yang kurang senang daripada kelompok tertentu, ya. Tapi hari ini rata-rata orang mengatakan, oh ya, itu sebahagian daripada khazanah lagu-lagu kita, ya. Nasyid, ya, dari Orkes Melayu, ya, kita lihat sudah berkembang menjadi masih lagi bermain di dalam majlis-majlis perkahwinan Melayu, dan nasyid juga berkembang menjadi seperti macam soul R&B, ya kan. Dulu nasyid, sebelum tu kita belum ada perkataan nasyid ini, ya. Dan nasyid itu sebenarnya berkembang dari Orkes Melayu yang awal pada tahun 30-40. Ya, mungkin saja, ya, kalau tak tahu, ya, saya silap atau tidak, orkes Melayu yang mula berkembang di Sumatera, ya. Itu lagu-lagu, ya, lagu-lagu klasik, ya. Saya lupa lah nama penyanyinya, kalau setiap subuh selalu keluarlah, ya. Ya, kemudian berkat kahwin, ya. Berkat kahwin dulu pastinya berkat kahwin kita pulut kuning, telur, ya, kadang-kadang dimerahkan atau tidak, diberikan gencu. Tetapi hari ini berkat telur kita boleh jadi satu pinggan, ya, ataupun sabun Fab, ataupun boleh jadi coklat Rochelle, ya. Baik. Kemudian teman-teman cuba kita lihat warisan seni bina yang dibawa masuk, ya, tetapi kini dianggap sebagai warisan kita.
Dari awal kalau kita lihat warisan seni bina kita yang masjid sekali kita yang berbumbung lapisan bumbung 3 lah, yang macam-macam lah yang khas ciri Nusantara itu sudah tidak dibangunkan lagi, dan kerana waktu itu arkitek dan engineer Eropah dibawa masuk dan mereka mendesain seni bina masjid-masjid yang baru di negeri-negeri Melayu. Masjid di Perak satu, masjid Jami di Kuala Lumpur, Masjid Sultan di Singapura malah. Masjid Sultan yang terdahulu dibina beda dengan Masjid Sultan yang dibina kembali oleh engineer atau arsitek British yang mengguna pakai seni bina Mughal dan Moorish. Itu sebenarnya dari luar. Itu bukan. Tapi kalau kita lihat hari ini sudah dianggap sebagai ini adalah Malay heritage. Ini adalah sebahagian daripada warisan kita. Yang sebenarnya dulu tidak. Ya. Estetika gunungan diganti dengan arabes. Apa itu teman-teman? Kalau arabes inilah ukiran-ukiran geometrik yang dekat dengan budaya Timur Tengah berbanding dengan ukiran ini yang maksudnya gunungan ini. Selalu disebut gunungan. Boleh saja pada pintu-pintu tertentu, boleh saja ni pintu istana kemudian boleh saja pada mihrab tertentu di masjid-masjid kalau kita pergi ke Museum Kelantan banyak contoh-contoh daripada gunungan-gunungan ini yang khas Nusantara Jadi ini sudah digantikan dengan dengan desain yang Mughal Moorish itu cuba kita lihat Masjid Negara Kuala Lumpur saja kita lihat lebih mozaik-mozaiknya itu lebih seperti arsiteknya di Moorish lah Morocco, desain Timur Tengah dan dulu Kubah ini pun baru bukan Kubah mihrab ini dulu bukan desain ini baru renovasi diubah sesuai termasuk ini tempat ini, tempat khatib membaca khutbah. Baik, ini kalau siapa ingat lagi dulu kerusi khatib Masjid Negara Malaysia inilah besar. Saya ingat lagi dia warna perak-perak gitu. Masjid Negara yang minimalis desainnya, berbeda dengan Masjid Negara dengan sentuhan arabes kearaban yang sangat Timur Tengah kita dapatkan. Sebab konsepsi kecenderungan warisan sudah berubah pasti. Makanya ia memberi warna pada pemilihan itu.